Igal aastal puutub õigussüsteemiga kas vahetult või kaudselt kokku tuhandeid lapsi. Spetsialistid, kes töötavad lastega, peavad teadma, kuidas kohelda lapsi vastavalt nende vanusele, küpsusele, arusaamisvõimele ja erivajadustele ning viia menetlus läbi alaealiste erikohtlemise nõuete kohaselt. Rahvusvahelisel tasandil, Euroopas ja ka Eestis on kokku lepitud tähtsamad põhimõtted, mis puudutavad laste kohtlemist õigussüsteemis. Selles lühivideos tutvustame, mis on Euroopa Liidu alaealiste menetlusõiguste direktiivi eesmärk ja sisu. Euroopa Liidu alaealiste menetlusõiguste direktiiv võeti vastu 2016. aastal. Euroopa Liidu liikmesriigid pidid direktiivi oma siseriiklikesse õigusaktidesse üle võtma 2019. aasta juuniks. Direktiivist tulenevalt muudeti 2019. aastal Eestis kriminaalmenetluse seadustikku, samuti vähesel määral kriminaalhooldusseadust, vangistusseadust ja väärteomenetluse seadustikku. Mitmed direktiivi sätted Eestis seaduste täiendamist ei vajanud. Need võeti vastu seoses õigusrikkumisi toime pannud alaealiste erikohtlemise muudatustega 2018. aastal või kehtisid juba varem. Direktiivis on võetud arvesse Euroopa Nõukogu suuniseid lapsesõbraliku õiguse mõistmise kohta. Direktiivi eesmärk on soodustada lapsesõbraliku menetlust ning seeläbi vähendada laste korduv kuritegevust. Direktiivi põhimõtete täitmist Eestis toetavad ka hiljuti käivitunud alaealist erikohtlemise projekt ning erinevad lapsesõbraliku menetluse kontseptsiooni tutvustavad algatused. Direktiivi kohaldatakse kuni 18-aastastele lastele, kes on kriminaalmenetluses kahtlustatavad või süüdistatavad, ja lastele, kelle suhtes on käimas Euroopa vahistamismäärusega seotud menetlus. Arvestades isiku küpsust ja haavatavust ning kriminaalasja asjaolusid, võib direktiivi teatud sätteid kohaldada ka noortele täiskasvanutele, kuni 21-aastastele kahtlustatavatele või süüdistatavatele, keda kahtlustatakse kuriteo toimepanemises alaealisena. Üldjuhul tuleks käesolevat direktiivi kohaldada ainult kriminaalmenetlusele. Sellegi poolest tuleks direktiivi kohaldada ka teistes menetlustes juhul, kui lapselt võetakse vabadus ja käimas on kohtulik menetlus. Direktiiviga kehtestati liikmesriikides ühtsed menetluslikud tagatised, et kuritegudes kahtlustatavad või süüdistatavad lapsed oleksid võimelised menetlusest aru saama, seda jälgima ning kasutama oma õigust õiglasele kohtulikule arutamisele. Direktiiv sätestab lastele mitmeid eritagatisi. Teatud erisustega lisanduvad lastele õigused, mis on ette nähtud ka täiskasvanud kahtlustatavatele või süüdistatavatele. Tutvustame olulisemaid direktiivist lähtuvaid menetlusõigusi. Niipea kui lapsel on teatatud, et ta on kriminaalmenetluses kahtlustatav või süüdistatav, teavitatakse teda viivitamata tema õigustest ja menetluse käigu üldistest aspektidest. Samuti tutvustatakse talle menetlusega seotud ametiasutuste rolli. Lapsele tutvustatakse tema õigusi suuliselt või kirjalikult lihtsas ja arusaadavas keeles. Selleks saab kasutada spetsiaalselt lastele koostatud alaealise õiguste deklaratsiooni. Õiguste selgitamise kohta võetakse allkiri. Et lapsevanem saaks täita oma vanemlikku vastutust ja last menetluses toetada, näeb direktiiv ette vanemate teavitamise ja osalemise menetlustoimingutes. Seda juhul, kui see on lapse parimates huvides ja ei takista kriminaalmenetlust ega põhjusta menetluses viivitusi. Juhul, kui vanem ei ole leitav või tema teavitamine oleks vastuolus lapse või kriminaalmenetluse huvidega, teavitatakse alaealise poolt nimetatud isikut, keda menetleja peab sobivaks. Alternatiivsel juhul teavitatakse aga lastekaitsetöötajat. Kui on alustatud kriminaalmenetlust ja last kahtlustatakse kuriteo toimepanemises, on talle koheselt tagatud kaitseabi. Kaitse osavõtt on kohustuslik kriminaalmenetluse kõikides etappides. Väärteomenetluses on alaealiste menetlusaluste isikute puhul kaitse osavõtt kohustuslik alates kohtumenetlusest. Kaitse tagab lapsele usaldusväärse ja asjatundliku õigusnõu ning aitab last, et tal oleks võimalik oma kaitseõigust tõhusalt kasutada. Selleks, et kriminaalmenetluses arvestada lapse erivajadustega, viiakse kuriteos kahtlustatavate või süüdistatavate laste suhtes läbi individuaalne hindamine.
Hindamise käigus võetakse eeskätt arvesse lapse isiksust ja küpsust, lapse majanduslikku, sotsiaalset ja perekondlikku tausta ning lapse võimalikku erilist kaitsetust. Hindamine on individuaalne ja selle ulatus ja üksikasjad võivad varieeruda sõltuvalt kriminaalasja asjaoludest ning lapse suhtes kavandatavatest meetmetest. Samuti sellest, kas lapse kohta on hiljuti individuaalne hindamine läbi viidud. Hindamine viiakse läbi menetluse võimalikult varases staadiumis ja enne süüdistuse esitamist. Kui hinnatavad asjaolud menetluse käigus muutuvad, uuendatakse individuaalset hinnangut. Hindamisse kaasatakse aktiivselt ka laps. Hindamisel kasutatakse multidissiplinaarset lähenemisviisi, kaasates ka vanemad või muu sobiv isik ning sobivad spetsialistid. Eestis võib hindamine toimuda kohtueelsete ettekannete raames. Ei ole välistatud, et hindab menetleja ise või kaasab selleks spetsialiste. Lastel, kellelt võetakse vabadus, on õigus tervise kontrollile, et hinnata eelkõige tema üldist vaimset ja füüsilist seisundit. Tervisekontrolli tulemusi arvestatakse siis, kui on vaja otsustada, kas last saab küsitleda või kas ta on võimeline osalema muudes toimingutes. Samuti muus, mis tahes abinõus, mida laste suhtes kavatsetakse kasutusele võtta. Direktiiv näeb ette, et kui last kriminaalmenetluses üle kuulatakse, siis salvestatakse see audiovisuaalselt. Seda juhul, kui see on kriminaalasja asjaolusid arvestades proportsionaalne ja arvestab lapse parimaid huve. Kui küsitlemist ei salvestata audiovisuaalselt, tuleb see jäädvustada muul viisil, näiteks kirjalikus protokollis, mida saab kontrollida. Direktiivi kohaselt võetakse lapselt vabadus viimase abinõuna ning võimalikult lühikeseks ajaks. Vabaduse piiramisel võetakse arvesse lapse vanust ja individuaalset olukorda ning kriminaalasja konkreetseid asjaolusid. Lapsel on vabaduse võtmisel õigus alternatiivsetele meetmetele ning erikohtlemisele. Näiteks vahel võidakse vanglas vahi all hoidmise asemel laps paigutada kinnisesse lasteasutusse või kasutatakse elektroonilist valvet. Kohtueelses menetluses ei saa last vahi all hoida kauem kui 2 kuud. Vahistamise pikendamist saab taotleda erandlikel asjaoludel, milleks võib olla ainult kindla kriminaalasja keerukus ja mahukus. Lapsel on õigus sellele, et teda hoitakse vanglas täiskasvanutest eraldi, välja arvatud juhul, kui lapse eraldamata jätmine on lapse parimates huvides. Samas peaks olema lapsi võimalik kinni pidada koos noorte täiskasvanutega, välja arvatud juhul, kui see on lapse parimate huvidega vastuolus. Kui lapselt võetakse vabadus, jääb talle alles õigus osaleda perekonnaelus, hariduses, koolitustel ja lapse aitamiseks loodud programmides. Direktiivi kohaselt peavad lapsed saama kasu ka teistest kaitsemeetmetest. Lapsel on kogu kriminaalmenetluse jooksul õigus, et teda koheldakse viisakalt, väärikalt ning vastavalt tema vanusele, küpsusele ja arusaamisvõimele. Silmas tuleks pidada ka lapse erivajadusi, seal hulgas suhtlemisraskusi. Lapsi puudutavad kriminaalmenetlused tuleks läbi viia kiiresti ja hoolikalt. Liikmesriigid peavad tagama, et laste eraelu puutumatus on kriminaalmenetluses kaitstud. Lastega seotud kohtuistungid on üldjuhul kinnised ning laste küsitlemise salvestisi ei levitata avalikult. Lapsel on õigus viibida kohtulikul arutelul, olla ära kuulatud ning õigus avaldada arvamust. Õiguskaitseasutuste ning kinnipidamisasutuste töötajad, kes tegelevad lastega seotud juhtumitega, peavad olema koolitatud laste õiguste, sobivate küsitlemisvõtete, lapse psühholoogia ja lapsega suhtlemise teemal. Sellised koolitused peavad olema kättesaadavad nii kohtunikele, süüdistajatele, kaitsjatele kui ka lastele tugiteenuseid ja taastava õiguse teenuseid osutavatele spetsialistidele. Euroopa Liidu alaealiste menetlusõiguste direktiiviga kehtestati liikmesriikides ühtsed menetluslikud miinimumnormid lastele, keda kahtlustatakse või süüdistatakse kuriteo toimepanemises. Direktiiv hõlmab mitmeid eritagatisi, et tagada lastele menetlusõiguste parem kaitse. Lastel on õigus saada menetluse kohta teavet, õigus kaitsele ja kaitseabile, õigus vanemate teavitamisele ja kaasamisele, hindamisele ja tervisekontrollile. Samuti audiovisuaalsele küsitlemisele, erikohtlemisele vabaduse piiramisel ning mitmed muud õigused.
tutvu direktiiviga lähemalt lapsesõbraliku menetluse veebilehel